Pak Katwe, Lenong the Kot Kaba Sa. Pak Katwe, Kot Kaba Sa. Ulang ialah kisah berpula, bukan mau iki. Putra ulang pakai berberat krisisme. Try ulang long ya kie bakrau. Try ulang le ya kie bakrau. Baon le. Bleu le kie bakrau. Haka tikim jongi kibreu. Baon le ayu. Naga dekat ke bengilak pulih. Naga dekat ke bengilak pulih. Ublay ulale ya kie bakrau. Blay ulale ya kie baklang. Baon kenmau yaki. Anum donu briu balaban kenmau. Wat hadin sitiyo ayu le menshentiyo. Tang ubriu baklan bha. Baklan bha the memory jo ula bang kenmau ayu la le menshen banai. Ayu la le hagis ngam gibalade. Long kapasita mshibone. Henry Habadon Kibriu kiba pelut por bang tho. Kalong kiba sukpat bang kenmau ya kita kiba ubleu lale. Udegit habo ong ubleu lale eki kiba pala. Ba on kenmau yaki. On kenmau yaki tingle ba pala do ubleu baro haka pertai. Day habadon kiban bu jing kenmau daka jing tho. Di hagan ega por mentang, ngayeng hagan ega klimat, kung sakri bari jong try, ban pelat, yagan ega kot, yaga bala tho kerpang, kabalang ke jong blay, hanong talang, bat ki kamba ki baula le, to kan ega kot, kabangi pelat hagan ega por, haga kerteng, ke jong blay pau, blay kun, blay mensim bakut. Kanlong balagarku, nakam taka balang hangi, kanlong balagarku, nakabenta ke ban puli, yagi jingto ke badan haka, long balagarku, nalakla je kena kot, haga kerteng, kejong blek pau blek kun blek mensimbakut, amen, yoro try, takti bro. Gospel, hanong talang, bat kajing sedang kabalang ublay hamong talang. Kabasaw ki nong tau jirwai siamang sim. Kabasan ki senyang ki jing senyang nagamta kaying mani. Kabanriw ki kamba ublay bak ki syakri ba ulasay. Kabanyaw ki jirap ki jing ay rap kabalang nagamta ki para bengay. Kabal Pra ka Youth Center Jong Kabalang kabakandai ka Youth Conference kam Silver Jubilee kabasipau ki syakri utrai kabalawan jengok ia kabalang kabakadway ki jiaseng bakabalang kalapdian kabakan ar kabalang ha kamenta kabakalai ki nongki kam haki komiti Jong Kabalang kabakasau Kidur jong ki jiesen haka balang ke jong blay hanong talang bat kidon ki par jing kibru haga ni ka to blay ka ku na ka burong jong amen bat amen.